استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين دهر الدهر رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Maka apabila selesai engkau daripada menjawab muadzin itu, maka baca olehmu, Allahumma inni as'aluka 'inda huduri salatika wa aswati du'atika wa idbari laylika wa iqbali naharika an tu'tiya sayyidana Muhammadanil wasilah wal fadilah wad darajatar rafi'ah wa ba'athul maqamal mahmud alladhi wa'adta ya arhamar rahimin. Inilah doa kemudian daripada bang subuh untuk mengingatkan dan menajamkan ingatan bahwa ketika telah masuk waktu sembahyang, maka seseorang yang hendak adzan perlu memperhatikan, yaitu diantaranya bahwa orang yang adzan itu beruduk, kemudian menghadap ke kiblat, dan juga disunatkan orang yang adzan itu ketika kalimat Allahu Akbar itu satu napas, dan antara Allahu Akbar yang pertama dengan Allahu Akbar yang kedua itu ada saktah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, itu saktah namanya antara dua takbir. Kemudian bila mengucap asyhadu an la ilaha illallah dan asyhadu anna muhammadar rasulullah, dua kalimat syahadat itu sunnat tarji. Arti tarji itu begamat sebelum benyaring, begamat sebelum benyaring, ya kah? Jadi misal Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, begamat dulu, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hanyar benyaring, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Nah, sama itu. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, itu tarji namanya.
Karena Islam itu awal pertama kali dakwahnya secara sembunyi-sembunyi, kemudian hanya secara terang-terangan. Jadi begamat dulu, ya kah? Nah, sama itu. Dan kita nang mendengar nama Nabi Muhammad semalam di asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, bagus membaca marhaban bika ya habibi wa qurrati aini ya Rasulullah, ya kah? Bila kada hafal marhaban bika ya Rasulullah atau salawat paling kada, ya kah? Dengan harapan kita kena di hari kiamat nang memberi syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian lagi kalimat hayya 'alas shalah itu disunatakan kepalanya diherengakan ke kanan, digelengakan ke kanan, ma'arah ke kanan. Hayya 'alas shalah, muhanya ya kalau lah hayya 'alas shalah, jadi muhanya nang ke kanan, jangan umpat dadanya. Dadanya tatap aja menghadap kiblat, ya kah? Kepalanya aja nang diulingakan. Kemudian hayya 'alal falahnya diulingakan ke sebelah kiri. Nah, kawai mengingat lah. Hayya 'alal falah. Nah, ya kalau hayya 'alal falah. Nah, ke kiri, ya kah? Bila gulunya normal. Nah, amun gulunya karena belawa jangan dikakarasi, ya kah? Nah, itu dulu. Kemudian bilanya subuh maka ditambahi dengan as-salatu khairun minad naum. Nah, 2 kali juga tak, ya kah? 2 kali juga. Nah, kemudian adzan itu yang sangat dipentingkan adalah orang itu tahu dulu lawan adzan, fasih pulang adzannya, dan wani. Nah, mun kada wani, mentalnya kada kuat, ya kah? Kada kawanya. Jadi nang adzan itu orangnya tahu lawan adzan, fasih bacaannya, ya kah? Lagu menggiring. Lagu tuh menggiring, artinya biar kada sing laguan asal bujur bacaannya, datar aja misalnya, ya kalau lah bilanya datar kada sing laguan tapi pasih aja bacaannya, ajan tuh bujur ngarannya. Biar lagunya anduh-anduh harat pada lagu India tapi bacaannya luput, ya kah? Salah ngarannya. Nah, sama itu. Cuman bagus saya dicari, ya kalau lah nang harat suaranya. Nah, sama itu. Apalagi pulang misalnya mental kada kuat, ya kah? Bacaan pulang kada tahu di ajan. Nah, ambil mikrofon, ya kah? Orangnya gugup nih. Sekali mau ucapakan kalimat adzan maka nyaring Allah Ta'ala, ya. Allah Ta'ala kalimatnya. Maka mikrofonnya sampai ke halabiu pulang mendengar. Nah, ya kah? Jadi nang fasih nang wani, karena kada semua orang nang wani, ya kalau lah kada semua orang nang mentalnya kuat adzan ini. Nah, siapa nang disuruh? Mon kawa orang kampung, ya kalau lah kita bubuhan kita nih. Nah, seandainya kada mau cari keluar. Nah, sama itu. Cuman nang kita cari tadi yang fasih. Nang kayak misalnya adzan anu hari Jumat, ya kalau lah walau beupah kada apa-apa, walaupun diberi duit tuh kada apa-apa. Asal wani. Nah, asal wani. Ini mulai lagi halus bang, kayaknya harus melatih mental nih. Rancaki menjapai mikrofon. Nah, ya kalau lah rancaki menjapai mikrofon biar kada berucap napa-napa dulu. Bila orang tontong sembayangan kacak mikrofon. Kisahnya barang dulu, ya kalau lah. Nah, kenanya kemahiran mau tuh kena berbunyi ajannya. Nah, ya kalau lah dasar wani atau kena pecangan. Ulun nih sebenarnya pian kada pawanian nang kaya ini. Nah, di tengah orang banyak sebenarnya cuman karancakan bahari disuruh di madrasah ajan, lalu modelnya kemahiran mau mikrofon nih kemahiran. Nah, mungkin gara-gara itu ya kalau lah.
Padahal gugup juga sebenarnya ngaran awal ya kalau lah orang mau khutbah tuh awal bisa rabit belah dua tuh kan buku khutbah tuh menggetar rak jarabit paksa bahasaan kayak apa bahasaan ngaran awal ya kalau lah jadi nang pasih nang wani orang kampung pulang mun kawa ya kalau lah karena kita mun ada nang taparak bapak cari nang jauh kan sama itu sama kayak kita misalnya ya kah ada orang nang berjualan di parak rumah kita dan orang berjualan di jauh pada rumah kita baik kita menukari nang taparak ya kalau lah artinya menolongi menukariakan barang sidin ya kalau walaupun muntalarang sedikit tuh ya kada apa-apa lah memberi ibe istilah ya kada sudah ya kalau membantui menukariakan barang kan bahasanya sama itu jadi nang taparak ya kalau lah kecuali kadada nang di parak nah mau kada mau ka jauh becari ya kah itu pun orang bahari melajari pakai kantongan plastik warna hirang jangan nang putih tarang ya kah kelihatan orang modelnya kada hendak tuh bang menyakiti hati orang tuh nang taparak sampai-sampai dalam kitab itu ada orang saleh kada mau meracuni tikus kada mau mengusir tikus di rumah inya ditakoni bini kenapa jadi kada mau aku jernya munnya mengusir tikus di rumah kita busiahnya buka kehiga rumah orang kasihan orang betikus rumah pulang lah buhan wali biar aja seorang sakit asal orang nyaman tuh wali mun wala lain pulang biar aja ya kah orang sakit asal seorang nyaman tuh wala tuh paling kada kita nyaman orang nyaman nah kayak itu ya kalau lah kawan biar buka aja kitab nang rumah betikus itu ada hikmatnya berarti di rumah tuh kada ada ular nyetikus ada mun rumah tuh kada betikus hati-hati bisa ada ular di situ nah kan hikmat ngarannya bisa pandai mencari rahasia di balik perbuatan Tuhan nah itu adzan tadi ya kah kemudian juga nang perlu juga diperhatikan hatan adzan tadi tangan ini jari telunjuk kita andak di lubang telinga tangan kanan ke telinga kanan, tangan kiri ke telinga kiri. Nah, ya kah? Apa hikmatnya? Hikmatnya dalam kitab, ya kah? Bahwasanya orang yang adzan betutup telinga, di antara hikmatnya memadahkan bahwa si ini ajan. Nah, sama itu. Jadi orang tahu tutup telinga sidin nangka itu nah berarti orang tuh ajan nah memadahkan jadi kada sembarangan orang gawil nak membawai kita main lato-lato yuk jar nah misalnya ya kalau lah tahu orang ajan tahu pada orang tuh ajan jangan tapi dibeset-beset tuh satu dulu rahasianya ya kalau lah lawan bujur-bujur juga sama anaknya jangan ditukup sebijian sama itu nah hikmat nang kedua supaya jar bacaan dan suara tuh benyering nah ya kalau lah jadi betukup tuh suara benyering nah benyering jadi beristilah tuh modelnya tanyaring ya kalau lah ditukup tadi bahkan ketika kita membaca Quran ya kalau lah atau selain Al-Quran itu bagus bahwa kita disuruh membaguskan suara nah hassinu aswatakum inda tilawatil Quran bagusi suara kamu ketika membaca Al-Quran atau nang lain pada Quran besyairan ceramah ya kah nah diantara membaguskan suara ya nang orang bahari itu napa ngarannya begurah lah becahar lah begurah lah nah begurah lawan nang ahlinya ya kalau lah jangan nang kada ahlinya atau merakit soranganan limau nipis campuri cuka belumbuk parawit masukkan ke hidung lamas busak-busak esoknya innalillah niatan nak membagusi suara sekalinya innalillah
Jadi cari nang ahlinya ya kalau lah bagurah tadi. Nah juga diantara membaguskan suara ya nang mikrofon. Nah ya kah membaguskan juga mikrofon itu. Mikrofon tuh membaguskan juga supaya jangan gelarak ya kalau lah. Atau misalnya di pengajian mikrofonnya kada tapian kedengaran, kasihan nang di belakang ya kalau lah. Kasihan nang tuli kada mendengar itu nah. Ngaran tuli itu kan mendengar guru ajar. Terkadang nyandak kayak jauh pengajian nih ya Allah. Bahkan duduk di majelis juga. Jadi jar menggawil ke kawan wal bilanya orang tetawaan locok ceramah sidin gawil dah lah nyetuli nah jar kawan jadi pertama bujur ceramahnya locok orang tetawaan gawilnya ya kalau lah sekalinya ada anak model diului orang kah hatan orang serius ya kah digawilnya apa tetawa sorangan dan sidin kesian iya nasib sidin lah orang kadang tetawanya gawil kawan ciri tadi bila begawil ini berarti locok 4 juta tetawa sidin dah orang kadang tetawaannya nah jadi itu termasuk membaguskan suara baca Quran baca syair ya kah baik majelis taklim insyaallah sound system kita nih kayaknya sanggup aja Bang ya kalau lah 2000 3000 bahkan 4000 mungkin sanggup aja mikrofon kita nih sound kita. Jadi paling kena jangka kita mulai hari ini sampai ke hari H acaranya kita tambahi kena pulang ya kalau lah. Karena anggaran kita semalam mungkin kurang lebih 5.000-an dah deh ya kalau paling kena kita mainjam proyektor atau supaya orang kawajo melihat muha guru nah ya kah kita pikirkan toh karena kita speakernya siap sudah ya kalau lah corong siap sudah ada betahan dah insyaallah kawajo orang mendengar ya kalau jadi kepada petugas-petugas tuh ya kalau lah siapa aja nang bertugas baik nang tercatat atau kada tercatat kayak pacarannya kita berisi prinsip ti menyamanakan orang mengamankan orang ya kalau lah nah minta mobil khusus nang di jalan kayak pacarannya nang hadir ini nyaman dan aman orang di jalan lewat kadang ngalih dan kada terganggu nah sama itu ya kalau lah jadi kita nih intinya tadi hendak menyamani hendak menyamani bahkan dulu jaka di majelis nih nah kita ya kalau lah pian hendak nyaman bawa tilam ayo pada bapak kawan bentel-bentel galak lah ayo bawa ada bapak artinya supaya kayak caranya menyamani tadi jadi minta rela aja dulu kada kawas senyaman benar tah alhamdulillah ya kah kita siap aja insyaallah sudah
Nah itu dulu yang perlu kita, ya kah? Nah jadi bila sudah tuntong adzan subuh maka baca doa nang tadi, ya kah? Bacaannya doa nang tadi. Nah ada juga jar dalam kitab disunatakan juga adzan bagi selain sembahyang. Lain pada sembahyang ada juga nang disunatakan adzan. Apa diantaranya mun hendak mencatat adalah satu, ma'adzanakan di talinga orang nang gelau. Jadi bilanya kawan pinama ungut adzan fi udunil mahmum. Jadi adzan kan di telinganya tuh, bujuran di telinganya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah itu jer diantaranya fadilatnya menghilangkan kesedihan di hati nang sedih tadi. Kenapa ini ingat Tuhan? Oh takdir Tuhan, ya kah? Mun kada menampar juga. Cuman mun orang berilmunya paham ya kalau lah, oh undani dapat kesedihan nah ajan akan telinganya, bahkan inya lagi nyuruh ajan akan wal telinga unda. Oh ya kah, tapi jangan pakai mikrofon nang toa nang nyaring ento tabulengkir tah telinga. Iya kah? Nah itu satu ya kalau lah bila pina sedih kawan ajan akan himat. Nang kedua jar diantaranya orang nang sarik ajenakan telinganya, orang nang sarik habang matanya, muha-muhanya habang, tumun putih, mun awaknya hirang ya nang biru ya. Ajenakan telinganya. Apakah sarik kenapakah ya kalau lah entah gara-gara rokoknya kah dicuntan orang misalnya, sarik ada kegampangannya kalau lah. Nang ketiga diajanakan lawan orang nang jahat kelakuannya ngecal. Nah, kakanakan misalnya mecal bener ajanakan telinganya ya kalau lah, atau tuha mecal ya kalau lah. Tuha mecal pulang menganganak ya kalau lah, menganganak. Ajanakan telinganya bilanya mecal tadi, bahkan walaupun jer binatang, walau behimatan, walaupun binatang. Jadi binatang tuh pindah-pindah mecal kucing nih ya kalau lah, mecal kucing ini ajenakan telinga kucing. Nah mun wani ya kalau lah. Atau biar misalnya tatamu lawan singa ajenakan telinganya. Mun wani tadi. Ini biasanya orang nang menunggang unta, menunggang sapi ya kalau lah, kuda nang bina mecal kudanya ajenakan. Insyaallah ampeh jar. Nah ada lagi diantaranya ya kah, ketika kebakaran. Nah kebakaran tuh sunat juga ajan. Jadi misalnya ada kebakaran, di mana kebakarannya ya kah ajan kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah cuman kada usah beti lanjang. Ini ada juga pian lun tatamui di Banjar tuh, orang kebakaran naik ke atas rumahnya beti lanjang aja. Supaya napa jar? Supaya hantu apinya jar buka, karena hantu api itu bebinian melihat butuh hunda jar. Ada gampang loco juga. Aduh usah beti lanjang kalau viral, takoliling ya kah di scroll TikTok sekalinya pun siapa nih jar, harusnya pun seorang viral sekalinya. Kada beti lanjang, kada tetap berbaju juga, cuman ajenakan ya Allah. Lawan jangan ajen wara ya kalau lah, mun ajen wara disimbur kada loco ngarannya. Lawan jar surah Inna Anzalna tuh bacakan di tanah ya kalau lah, gumpal-gumpal tanahnya tawakakan 7 kali Inna Anzalnanya. Sampai habis tuh lah Inna Anzalna sampai habis ya. 7 kali ya kalau tawakakan. Nah ke api tadi ya kalau lah, lawan mun ada pemadam jangan ditangati, kedusah disimbur unda pakai Inna Anzalna. Oh nahap muha kayaknya rumah seorang kena. Ya kah. Nah itu bila kebakaran ya kalau lah. Dan di telinga jar orang nang kasurupan
acenakan aja bila orang tuh kesurupan masukkan hantu belau kah, hantu bulanak kah, napa-napa hantunya nang masuk, aku Datuk Kalampayan, oh Datuk Kalampayan merasuki, dikiranya Datuk tuh hantu kok, iya kah, acenakan telinganya, nah tiup ya kalau lah di telinganya tuh, bila kada ampeh juga, ya kalau lah mun kada ampeh juga bacakan surah Al-Falaq, telinga kirinya tuh. Al-Falaq. Mun kada ampeh juga bisa dustainya sakupian. Jadi liatakan aja. Atau pangkong lawan ulin. Nah. Macam-macam aja. Kesurupan tadi ya kalau lah. Nah, atau jar juga pulang nomor 6 bila karas melihat lawan hantu. Nah, bila melihat hantu tuh acan. Ya kalau lah melihat hantu acan akan aja sambil buka tuh lah. Wah ini pinanya hantu kada betampai lagi soalnya. Napa hantunya sudah beikungan. Kada terlihat lagi pang pinanang koyang terabangan ada lagi ya Allah hantu berenak di higa pisang sakada lagi pocong di higa kaladi ya Allah bapak di higa kaladi situnya. Kadang lagi modelnya betampai. Cuman kalau pina di higa pohon ganal kah melihat nang pina bergerak-gerak ya Allah ajan ya. Ajan. Bila wani sambil parak sintare ya Allah apa bergerak-gerak nanya kawan makame. Kawan sakalanya hantunya ya Allah. Nah itu bila melihat hantu. Mun sawat bacakan ayat kursi ya Allah mun sawat mun ingat ngalihnya tuh biasanya kada ingat langsung aja tuh pakai jurus kaki 1000 buka ya Allah. Cuman ada mun hantu nih biarlah kada buka dibacakan ayat kursi ya Allah. Himat sudah bacakan ya Allah Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ya. Hantunya bertiga buka berdua buka mendengar ayat kursi imbah itu nang seikong tertinggal behimat sudah ayat kursi menujuh kali sudah ayat kursi ini kada buka juga hantu nih sekalinya nang berdua tadi bebulik maaf lah jakawan anda tuli ya sekalinya tuli hantunya seikong itu kursinya jangan tumpakan adakah hantu tuli leh macam-macam aja atau bacakan doa makan biar doa makan Allahumma barik lana atau bima razaqtana buka juga nya takutan jadi makan dulu lah nya doa makan dibaca. Nah itu ajan tadi ya kalau lah hantu macam-macam bentuknya dan jar disunatakan juga ajan itu di belakang orang nang musafir. Nah ya nang kita berhaji umrah atau tulak jauh orang tulak sekolah ke Hadramaut sekolah ke Mesir ya kah sekolah ke Jawa diajanakan di belakang orang musafir. Nah ya kalau nang kita gawe rajin dah kampung-kampung adzan supaya salamatan. Supaya salamatan dan juga ajan itu disunatakan di telinga kanan bayi dan dikomatakan telinga kiri. Nah itu diantaranya atau di dalam kitab I'anatul Talibin buka aja pian di situ. Kalaunya turun pada kubur mayit itu sunatnya pas orang ajan. Nah buka kitab Syarah Ubbab di situ ya kah sunatnya itu pas orang ajan. Nah cuman munnya kita ya kalau lah memakai adzan hatan orang kada pas ajan ya kada apa-apa juga daripada papa pandiran ya kalau lah. Jadi jar di dalam kitab itu bilanya taimbai ajan lawan nurunakan mayit maka mayit ini dikurangi atau diringankan pertanyaan-pertanyaan malaikat mungkar nakir. Nah, mudahan kita meninggal husnul khotimah ya Allah. Nah itu diantaranya atau bagus saya ya kalau diingat-ingatkan. Nah terus kita baca. Adapun doa kemudian daripada bang yang lain daripada subuh itu yaitu baca olehmu Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah wad darajatar rafi'ah wa ba'athul maqamal mahmud alladhi wa'ata ya arhamar rahimin. Atau doa nang biasa kita baca juga ya kalau lah nang Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah nang tapanjang ya kalau
Nah jadi bila imbah subuh nang tadi doanya bila nyalain pada subuh Allahumma rabba hadhihi da'watit tamah wassalatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilah wal fadilah dan seterusnya. Nah itu Allahumma rabba hadhihi da'watit tamah, ya Allah kita artiilah rabba hadhihi da'watit tamah, Tuhan pemilik ini seruan yang sempurna, ajan lawan qomat ya kah, wassalatil qaimah, dan pemilik sembahyang yang cagar dilaksanakan, ati sayyidana, kami meminta ya Allah, ati unjuki bari'i sayyidana Muhammadan, Nabi kami, penghulu kami, pimpinan kami, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa nang kita pinta nang diunjuki gesan Nabi Muhammad? Al-wasilah, pangkat wasilah, pangkat perantara. Dan Allah sudah mengabulkan doa kita nih. Nabi itu sudah dijadikan Tuhan wasilah. Arti wasilah perantara. Perantara kita berurusan lawan Tuhan, Tuhan lawan kita. Jadi Nabi itu perantara, baik di dunia atau di akhirat. Nang jadi wasilah tuh Nabi Muhammad. Bila kita hendak berurusan lawan Tuhan, perantaranya tuh lawan Nabi. Nah itu wasilah ngarannya. Ya kah? Kita di akhirat kena. Kita hendak selamat, berurusan kita lawan Tuhan tuh lewat Nabi. Dan kita alhamdulillah sudah tahu, jangan lagi kita umpat-umpatan orang nang kada tahu. Karena di hari kiamat tuh kan ada nang mendatangi Nabi Adam, ada nang mendatangi Nabi Nuh, ada nang mendatangi Nabi Ibrahim, ada nang mendatangi Nabi Idris, ada nang mendatangi Nabi Isa, Nabi Musa, sampai habis. Ya kah? Apa jawaban mereka? Nafsi, nafsi. Unda aja gin kayak apakah jarbuhan Nabi? Unda aja kada tahu lagi nasib unda ini kayak apa. Nah kita nang tahu langsung datangi Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad berucap ketika dipintai pertolongan, kita berwasilah dengan Nabi Muhammad, analaha analaha, ummati ummati. Unda nang sesuai, unda nang pantas jasidin nang kawa menjadi perantara buhan ikam selamat. Analaha analaha. Mudahan kita langsung datang ke Nabi. Ya kalau lah jangan tak umpat-umpat nang kada tahu. Jangankan di akhirat, syafaat tuh kita perlu. Karena hadiah orang membaca doa imbah ajan nih syafaat Nabi. Jangankan di akhirat, di dunia nih nah kita anak berurusan Nabi Muhammad datangi. Ya kah? Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka wastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwaban rahima. Bila kita minta ampun lawan Tuhan, maka kita mendatangi Nabi Muhammad, lalu Nabi Muhammad memintakan ampun lawan Tuhan, lawajadullaha tawwaban rahima. Allah mengampuni dosa-dosa kita asal Nabi memintakan, asal Nabi meridhoi. Ya kah? Redho lawan kuitan aja adalah redhonya Allah, apalagi redho Nabi Muhammad maginnya jadi redhonya Allah subhanahu wa ta'ala. Murkanya kuitan aja luar biasa gonalnya, kayak apa murkanya Rasulullah. Ya kah? Jangan kita kada tahu-tahu lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kah? Datangi Nabi Muhammad. Bahkan jikalau kita belum berkesempatan lagi bermimpi dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita mudahan sampat kita kawaziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baapa kita hendak minta dosa kita diampuni dan minta syafaat Nabi. Ya kah? Jadi kita berumrah berhaji itu mendatangi ziarah ke makam Rasulullah, minta syafaat Nabi lawan minta dosa diampuni. Ya kah? Bukan ziarah Makkah Madinah itu hendak berselfie. Ya kah? Atau bertampai lawan orang kampung aja.
atau hendak supaya bejajalanan waraja kada. Kita hendak supaya dosa minta ampunakan lawan Nabi, lawan Tuhan lawan minta syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena hadiah orang nang ziarah ke makam Nabi itu syafaat. Kalau kita berumrah 40 juta misalnya, ya kah kada larang 40 tuh harganya, karena dibandingkan lawan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita kawa ziarah ke makam Rasulullah berataan, ya kah berumrah berhaji. Itu kerinduan bang kita, karena kita rindu, karena kita hendak benar, ya kah berharap benar lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bilanya dagangan kita misalnya pina menurun drastis, datangi Nabi, baca salawat. Bilanya pina nuntut ilmu melemah, datangi Nabi, baca salawat, ya kah. Bilanya pina kehidupan sakit benar, datangi Nabi, baca salawat. Karena kunci urusan kita lawan Tuhan adalah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datangi kunci, kayak apa mun kunci, ya kah, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Ya Rasulullah, ulun minta kemudahan dalam hidup ulun, ya kah, aku jar Nabi Muhammad mintakan selamat tam sudah. Mun Nabi hakun, ya kah. Mudahan kita. Ya Rawdatal Hadi Syafi' wa sahibaihi wal baqi uktub lana nahnul jami' ziyaratan li habibina. Syairnya, wahai raudhahnya Nabi Muhammad, dan wahai Abu Bakar dan Sayyidina Umar dan Baqi', uktub lana nahnul jami', tulislah kami berataan supaya kawa ziaratan li habibina, menziarahi Nabi kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, iya kah berdoa kita bujur-bujur minta lawan Nabi Muhammad. Apa jar minta ya Nabi? Ya kah? Nang mati ini tuh hidup, Nabi itu hidup. Jar siapa mati? Mati ini tuh jar mampu menziarahi Nabi Muhammad ini tuh hidup Nabi itu, ya kah. Men kada percaya, ya kah, di antara dalil Nabi itu hidup ketika kita sembahyang assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, kita ngucap salam lawan Nabi, sedangkan Nabi mewajibkan menjawab salam. Maulah Nabi nang menyuruh jawab salam tu wajib, Nabi kada menjawab. Jadi ketika assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, berarti nabinya hidup, nabinya hadir. Alaika, ya kalau lah alaika, berarti orangnya ada. Munnya Nabi itu dipadahkan mati, tinggal assalamu alayka tuh tinggal. Mun ditinggal assalamu alayka, sah lah sembahyangnya, udah sah, ya kalau lah. Bahkan Al-Habib Ali Khalaq Gasam, seorang dzurriyyat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saat beliau sembahyang ketika mengucap assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, sidin kada menyambung bacaan assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin, kecuali Nabi menjawab salam sidin kedengaran talingan. Jadi ketika assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, Nabi menjawab wa alaikassalam ya waladi. Dijawab Nabi kedengaran, ya kah. Dan bila belum mendengar sidin diulangi assalamu alayka sampai kedengaran, sampai mendengar Nabi itu menjawab. Ya kah, dzurriyyatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kada mendengar, cuman yakin Nabi itu menjawab salam kita. Assalamu alayka ya ummati. Ya kah? Nah, yakin akan tuh. Nang kedua, Nabi itu jar mati, kada Nabi itu hidup. Kenapa kita disuruh ziarah? Maulah kita mendatangi orang mati. Bapak mendatangi orang mati, ya kalau lah. Ziarah ke kubur Nabi, apalagi ke kubur orang saleh aja hidup orangnya, ya kah.
Salamullah ya sadah minar rahman yaghsyakum. Sambungannya faqumu wasfa'u fina. Ya kalau berarti sidin itu ada. Ya kalau lah berarti sidin itu hidup. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Jangankan wali, orang awam kita salami di kuburan. Assalamualaikum ya ahlal kubur, menyahut bubuhannya. Kita benar kada mendengar. Mun kita mendengar kita jawaban anggelebakan. Ya kalau lah, kenapa assalamualaikum? Orangnya ada orangnya. Mudahan ya kalau lah. Lawan Nabi Muhammad tuh kunci sudah kunci. Sekali lagi nah. Jadi untung nang turun juga lah, majelisnya untung nang turun juga. Lawannya percobaan aja mengetok nih, ingat kah kadang-kadang di belakang. Nah, jadi dikatok dulu, enggak dikatok tak goreng. Cuman intinya awali dengan salawat. Nah pahamlah. Jadi kunci kita hidup nih jangan tertinggal Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad wasilah perantara. ممد لخير الخلق يدا أحد إلا وبه سعدا فلذاك مددت إليه يدي فبذلك كنت من السعداء. Mamad li khairil khalqi, tidaklah kami ketika mengulur tangan kami minta tolong lawan khairil khalqi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahadun ya kah illa wabihi, kecuali dengan berkat Nabi Muhammad itu termasuk orang yang beruntung. Jadi kita pinta Nabi Muhammad supaya kita jadi orang beruntung. Hadis Nabi sallu kama raaitumuni usolli. Kita hatan sembahyang tuh nang kita ingat ge apa Nabi Muhammad sembahyang kadosa mahayal Tuhan dakwah ada dapat kita. Nang kita pikirkan tuh kayak apa mau umpatin Nabi sallu kama raaitumuni usolli. Sembahyanglah kamu sebagaimana aku sembahyang jar Nabi. Ya kah? Jadi sembahyang tuh kadosa kita mikirkan Tuhan tuh kayak apa mujassimah jadinya. Mahayal kayak apa ya kah? Cukup kita mengingat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang menyampaikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, zikir jangan dengan hayal dan pikir, tapi dengan hati wahai fakir. Nah, status iya kah? Jadi mudahan kita ini kita minta dan Allah sudah ngabulkan al-wasilah. Lewat jamnya sudah. Sedikit lagi. Wal fadilah, dan kami minta Tuhanai unjuki Nabi Muhammad itu fadilah, jadi nomor satu, orang yang unggul. Wad darajatar rafi'ah, dan bari'i Nabi Muhammad itu derajat nang paling tinggi. Ya kah? Dasar Allah sudah ngabulkan. Wa ba'asul maqamal mahmud, ya Allah utuslah Nabi Muhammad itu sebagai orang yang mendapat maqam mahmud. Anda kita bitan di bawah maqam mahmud tuh ay asyafa'atul uzma, Nabi yang memegang syafaat uzma. Banyak kayak aja dosa mun Nabi meridhoi lawan orang itu surga. Mun Nabi nang mau urusakan lawan Tuhan bayar kayak aja hancurnya kendaraan tuh diterima oleh orang nang ampun kendaraan. Jadi kita datang ke Nabi, alladzi wa'attah, yang engkau janjikan ya arhamar rahimin, atau biasanya kita innaka la tukhliful mi'ad. Nah, mudahan kita begamat kau mengamalkan. Jadi baca aja doanya, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wassalatil qa'imati sayyidina Muhammadanil wasila wal fadila wasyaraf wad darajatal 'aliyatar rafi'a wa ba'asul maqamal mahmud alladzi wa'attah bi rahmatika ya arhamar
rahimin. Apa balasannya? Dapat syafaat Nabi. Lawan pahala doa ini disimpan Tuhan karena di hari kiamat. Kita bila sudah mati disampaikan ke kita, nih doa ikam ajan bahari doanya. Nah, ya kah? Ini doa ikam bahari, ya kah? Disimpan ya kan malaikat. Nah, kemudian maka apabila engkau dengar wallahu a'lam bissawab, minta ampun, minta halal, menterodok dunia akhirat. Mudah-mudahan sehat panjang umur, istiqamah nutut ilmu ba'amal, dan mudah-mudahan kita termasuk orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walau hanya di dalam mimpi, dan kita berharap terkumpul dengan Nabi kita Nabi Muhammad di dalam surga. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ulun ta ampun ta halal min ridha dunya akhirat. Afdalu dzikri fa'alamannahu la ilaha illallah la ilaha illallah.